Alhamdulillah ya Is, Ya. betulnya narasumber yang kita bawakan pada pagi ini sudah pun bersama dengan kita berdua di studio Jubilee Emas TV. Kita bersama dengan Profesor Ampuan Dr. Haji Ibrahim bin Ampuan Haji Tengah. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, terima kasih Prof ya bersama kita pada pagi ini, dan kesempatan ini rasanya ingin orang kata ni memperuntukkan waktu yang ada ni dengan sebaik-baiknya ya. Jadi dengan tajuk yang disediakan oleh Prof sendiri ya, kesusastraan Melayu tradisional dalam kehidupan kita masa kini, tanpa melengahkan waktu ya, kita ingin sebagai mukadimahnya ya untuk membincangkan tajuk yang diberikan ini. Jadi bolehkah Prof terangkan apakah yang dimaksudkan dengan sastra Melayu tradisional ini? Silakan. Terima kasih. Sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Saya sengaja memilih tajuk ini kerana mungkin sekarang ini kita terlupakan dengan kesusastraan Melayu tradisional sebenarnya. Jadi kesusastraan Melayu tradisional ini sebenarnya beberapa istilah lah yang digunakan oleh para ahli akademik misalnya. Misalnya Profesor Ismail Hamid dalam bukunya menggunakan istilah lama, perkembangan kesusastraan Melayu lama. Dan ada juga yang menggunakan istilah klasik. Misalnya contohnya pengkaji sastra Melayu daripada kalangan orang luar, misalnya Winstead, ia telah menamakan bukunya A History of Classical Malay Literature, dan juga beberapa orang sarjana daripada Malaysia, misalnya Setiawa Haji Saleh, Arun Matpia, Abu Hassan Sam, dalam buku yang diterbitkan oleh Dewan Bahasa, mereka menggunakan istilah tradisional. Jadi saya kira istilah ini mungkin lebih kurang saja. Mungkin dari segi penekanan ya mungkin. Lama tu dari segi masa. Kita apa namanya ni, kalau segi tradisional itu mungkin sifat kata. Klasik itu ada yang menganggap bahwa ia merupakan suatu yang punya nilai klasik, suatu klasik tu ada nilai lah. Jadi kalau daripada istilah itu kita melihat bahwa apa yang telah dibincangkan itu memperlihatkan bahwa sastra tradisional itu merupakan apa saja tulisan lah. Kalau daripada kajian-kajian yang dibuat oleh ahli-ahli akademik masa lalu, apa saja tulisan itu boleh dianggap sebagai kesusastraan Melayu tradisional. Jadi dari segi masa, kalau kita lihat ada yang beranggapan bahwa karya-karya yang dihasilkan, tulisan-tulisan yang dihasilkan sebelum 1800 Masehi itu dianggap sebagai sastra Melayu tradisional. Dan selepas 1800 ia dianggap sebagai kesusastraan Melayu moden. Dan juga ada yang melihat dari segi munculnya alat cetak. Alat cetak itulah yang menjadi penentu bahwa sebelum alat cetak ia dianggap sebagai sastra Melayu tradisional. Selepas alat cetak dianggap sebagai sastra Melayu moden. Dan juga ada yang melihat bahwa dari segi kedatangan Islam. Kedatangan Islam itu membawa besarnya peradaban penulisan. Jadi sebelum itu mungkin dianggap sebagai tradisional sebelum Islam, dan selepas Islam itu sebagai moden. Jadi di sini kesimpulannya bahwa kesastraan Melayu tradisional itu adalah buat masa inilah, mungkin dalam perbedaan masa akan datang mungkin definisi itu berubah, bahwa apa saja tulisan itu dianggap sebagai tradisional. Karena dalam kajian-kajian itu kitab-kitab dikaji sebagai sastra. Kitab-kitab apa jenis ritual ilmu atau mantra apa sebagai kesusastraan. Tapi dalam moden berbeza itu. Tidak termasuk dalam itu. Itulah yang dimasukkan dengan kesusastraan Melayu tradisional. Okey. Jadi kalau difahamkan tadi ada Profesor menyebut mengenai dengan sastra moden ya, Tuan. Jadi kalau dapat dikongsikan kenapa ada pembahagian sastra tradisional dan juga sastra moden? Adakah ia rasional pada ketika ini? Mungkin dilihat dari segi bukan
istilah ini bukanlah dibuat oleh secara individu, tapi ada mungkin dari segi kajian ahli-ahli akademik lah. Ahli akademik telah mengkaji sastra Melayu itu dan mendapati ada perbezaan-perbezaan itu. Misalnya dari segi pengarang misalnya, kalau kesenian Melayu tradisional, jadi pengarang itu tidak menonjolkan diri, Mas, jadinya tidak ada unsur-unsur personal misalnya. Tapi kalau sastra moden, ia lebih kepada personal, individu mengarang. Sastra tradisional ini adalah karya yang dihasilkan oleh masyarakat sendiri. Tidak ada suatu, kita tahu siapa mencipta pantun misalnya, siapa mencipta Syair Osmaun misalnya contohnya. Ini saya berbicara mengenai sastra Melayu Brunei. Sastra Melayu itu sebenarnya luas kan, tapi perbincangan saya ini lebih tertumpu kepada sastra Melayu Brunei. Jadi beberapa karya sastra tradisional ini kita tak tahu dia pengarangnya. Jadinya ini dari segi ini mungkin hal ini menyebabkan para ahli akademik ataupun pengkaji sastra mengelompokkan ini sastra tradisional, sastra moden, kerana melihat kepada dari segi pengarang tidak nampak itu. Mungkin kalau dari segi fungsinya misalnya, dari segi fungsinya, mungkin sastra tradisional lebih kepada mendidik dan juga membicarakan mengenai ritual dan juga legitimasi kuasa dan adat, menceritakan mengenai adat tradisional lah. Tapi kalau moden yang lebih kepada kritikan, lepas itu menyeluahkan perasaan, lepas itu kita melihat juga moden ini mengenai nasionalisme, mengenai sosial, ada perbezaannya. Mungkin hal ini lah yang menyebabkan mengkali ahli-ahli akademik ini mengelompokkan ini sastra tradisional, sastra moden. Ada juga pensarah yang mempersoalkan, guru-guru saya misalnya, contohnya Profesor Asim Mawang, ia lebih condong untuk menggunakan istilah kesetaraan Melayu tanpa memisahkan tradisional moden. Tetapi berdasarkan kepada kajian-kajian ahli akademik, hal ini lebih condong untuk membagikan itu. Karena itulah tadi dari segi menjadi pengarang dan fungsinya karya tersebut yang memperlihatkan ada perbezaan tersebut. Alhamdulillah ya. Jadi itu dia penjelasan yang cukup rinci yang telah disampaikan oleh tetamu kita. Sekali lagi kita perkenalkan ya, audio pada pagi ini kita bersama dengan Yang Mulia Profesor Ampuan Dr. Haji Ibrahim bin Ampuan Haji Tengah, merupakan Profesor Kesusastraan Melayu, Fakulti Sastra dan Sains Sosial dan Akademi Pengajian Brunei UBD. Baik, kita teruskan lagi. Kita ingin mengetahui Prof ya. Tadi Prof ada mengatakan mengenai dengan sastra tradisional mempunyai dua bentuk ya, Prof ya. Jadi bolehkah dijelaskan dengan memberikan contoh-contohnya mungkin dapat difahami oleh penonton kita di luar sana? Silakan Prof. Ya, secara umumnya sastra Melayu tradisional ini kita lihat ada dua bentuk lah. Tulisan dan lisan. Ada lisan dan tulisan, ada dua bentuk. Baik lisan maupun tulisan ini boleh kita bagikan lagi kepada dua, yaitu puisi, prosa. Jadi puisi ini lebih sifat kepada bukan cerita, dan prosa berbentuk cerita atau naratif. Tetapi bagaimanapun terdapat juga beberapa puisi ya. Contoh misalnya syair. Syair ini boleh kita golongkan sebagai dalam kategori puisi. Tapi dalam syair ada juga cerita. Misalnya syair Awang Semaun misalnya, cerita tu. Cerita. Tetapi ada juga syair yang tidak ada cerita. Misalnya contoh syair Rejang, mana ada cerita tu. Ilmu, betul ilmu. Syair nasihat, itu nasihat saja. Jadi puisi walaupun dia pada umumnya bukan berbentuk cerita, tetapi ada juga yang menyelipkan cerita. Dan begitu prosa kebanyakan cerita lah. Jadi ada dua bentuk yang kita lihat
di dalam sastra Melayu tradisional di Brunei ini jelas sekali. Kalau ada misalnya contohnya dalam bentuk puisi yang terkenal syair. Kita boleh dikatakan sebagai sebuah negara syair. Banyak syair-syair kita telah ditulis, termasuk oleh Muda Umar Saifuddin yang telah menulis beberapa syair dan yang sungguh penyanyi menarik dibandingkan dengan beberapa perkembangan syair di Nusantara lah. Kemudian apa bezanya, Prof? Ya, maaf saya mencela. Diangdangan misalnya, apakah ia termasuk dalam kategori syair ataupun macam mana? Diangdangan ini boleh dikatakan sebagai puisi berirama, oleh saya katakan puisi berirama, dan juga termasuk dalam cerita lisan yang boleh dikelompokkan sebagai lipur lara lah. Kalau di Malaysia kita ni yang bagi saya lah syair. Di Malaysia kita sebagai penglipur lara. Dia ada pencerita khusus. Di Brunei ini diangdangan. Ini juga sesuatu yang menarik kita. Sama lagi bentuknya dan juga diangdangan ini ada pencerita khusus. Betul. Pencerita khusus. Dan pencerita ini bagi saya pada pandangan saya pada masa setakat ini sudah ada lagi ni. Betul. Yang pakar dalam berdiangdangan. Ya, betul. Karena bagaimana intelektualnya tu orang itu bercerita tanpa henti dengan apa namanya ni menyampaikan cerita yang disampaikan itu beberapa cerita. Ini sungguh menarik sekali. Ya. Mungkin itu antara contohnya juga lah ya, diangdangan atau antara sastra tradisional yang dapat dikongsikan sebentar tadi. Jadi kalau mengenai dengan peranannya, Profesor, peranan sastra tradisional ini, apa peranannya untuk kehidupan masyarakat itu, terutama kepada generasi baru pada ketika ini? Adakah sesuai untuk mereka mengetahui mengenai dengan sastra tradisional ini macam mana? Ya, saya rasa peranannya sastra tradisional ini ialah kalau dari segi umumnya lah, dari segi dalam bidang akademik misalnya, sebagai rujukan kita untuk melihat sejarah kita ni, budaya kita ni, adat kita ni, dan yang lebih penting juga untuk melihat macam mana identiti kebudayaan kita ni, identiti kita ni, image kita ni. Daripada sastra tradisional Melayu tradisional itulah kita melihat kita ni orang Brunei. Misalnya contohnya kita ni sebagai orang yang menjadi berbudi bahasa misalnya, ini tergambar daripada pantun-pantun kita ni dalam karya-karya sastra kita ni, dan orang yang penyanyi menghormati atau setia kepada pemerintah raja daripada misalnya contoh Sairong Semaun. Sairong Semaun ni merupakan satu karya yang memperlihatkan Perkasa. bagaimana sikap kita ni kepada raja kita ni, hormat kepada raja kita ni, patuh dan perintahnya. Daripada Sairong Semaun itu kita lihat kejujuran, kesetiaan tergambar dalam Sairong Semaun. Ini sungguhnya memperlihatkan jati diri kita ni orang Brunei. Orang Brunei setia, hormat, berbudi bahasa dan sebagainya. Selain itu juga ia dapat menjadikan pengajaran. Pengajaran daripada cerita-cerita yang diceritakan dalam kesastraan Melayu tradisional tersebut, ia dapat melihatkan macam mana memberikan pengajaran untuk kita ni menghadapi kehidupan masa ni. Itulah antara fungsi yang besar lah bagi saya sastra Melayu tradisional tersebut. Ya. Jadi kalau dapat dikongsikan juga, kalau kita melihat sekarang di era moden ini memang banyak menggunakan digital dan sebagainya ya, Profesor ya. Adakah kalau dengan sastra Melayu tradisional itu, adakah ia relevan sehingga dalam era moden dengan digital semasa pada ketika ini? Saya rasa memang masih relevan lagi kerana kesastraan Melayu itu boleh diterjemahkan melalui drama, filem, animasi dan media sosial dan sebagainya. Dan beberapa cerita-cerita kan ataupun filem-filem yang diadaptasi daripada cerita lama. Misalnya Ikat Merong Mawangsa misalnya, Sairong Semaun misalnya, boleh diadaptasi. Jadi lebih kepada dapat menyebarkan, luaskan lagi sastra Melayu itu. Sebenarnya yang jauh daripada generasi muda akan didekatkan lagi dengan adanya digital ini, perkembangan digital. Saya rasa masih relevan lagi dan perlu untuk diketahui oleh
generasi muda. Cuma mungkin cara penyampaiannya mungkin agak Ya. berbeza. Cara penyampaiannya cara itu penting. penyampaiannya jika penting. dibandingkan dengan cara terdahulu, jika dibandingkan sekarang. Baik. Jadi bagi pendapat Prof ya, apakah cabaran utama ya dalam memertabatkan sastra Melayu tradisional ini pada kehidupan ketani pada masa ini? Jadi masa ketani pun ada 6 minit lagi, Prof. Jadi macam mana tu dalam memartabatkan? Saya rasa memartabatkan ini misalnya ketani keperluan anak muda untuk menghayati ataupun mengetahui kesatuan Melayu tradisional sendiri. Misalnya contohnya, ya ada beberapa zona kan misalnya. Contohnya misal pantun. Pantun alhamdulillah. Ya. Karena sekarang ini pantun sudah banyak digunakan oleh anak muda melalui WhatsApp dan sebagainya, media sosial lah. Tetapi kalau dilihat dari segi sastra Melayu dari bidang manuskrip misalnya, ini merupakan suatu cabaran lah. Karena dalam manuskrip ini ia menggunakan tulisan Jawi dan sukar untuk dibaca. Jadi anak muda tidak semua, sebahagiannya sukar untuk membaca apa menjadi karya-karya sastra Melayu dalam tulisan Jawi tersebut. Dan hal ini saya rasa ini merupakan satu halangan lah bagaimana untuk menyampaikan apa menjadi sastra tradisional itu yang dalam bentuk musik untuk pada generasi yang akan datang, karena banyak manuskrip kita belum lagi ditransliterasi yang tersimpan di Pusat Sejarah, Museum, Dewan Bahasa, UBD, di Balai Khazanah belum lagi ditransliterasi. Jadi kalau belum ditransliterasi, jadi penyebarannya itu saya rasa terhad. Yang contohnya dilihat lagi dalam di universiti sendiri. Saya mengajar filologi, satu kajian manuskrip Melayu lama. Jadi bilangan pelajar yang mengambil kursus ini berkurangan. Ini mungkin juga disebabkan oleh halangan-halangan untuk bagaimana untuk menguasai tulisan Jawi. Saya pikir pelajar-pelajar kita tahu tulis Jawi, tapi bila sudah lama meninggalkan itu mungkin kelancarannya, keperluannya mungkin berkurang. Jadi merupakan suatu hal yang satu cabarannya. Dan juga minat generasi muda membaca. Walaupun kita sudah menjadi beberapa karya kita yang sudah ditransliterasi, diterbitkan dalam bentuk buku. Misalnya contohnya Sorong Semua sudah diterbitkan. Hikayat Dang Suasa misalnya sudah diterbitkan. Sair-sair sudah banyak diterbitkan. Tetapi apakah pemikiran ataupun apa yang disampaikan dalam karya-karya tersebut dapat sampai kepada masyarakat? Kita tak tahu kan. Tapi kalau seperti yang saya katakan tadi, kalau digunakan secara modern, mungkin lebih menarik lagi. Ini adalah gunanya menjadi perkembangan komunikasi pengetahuan digital pada masa ini. Kalau sekiranya ada mempunyai kepakaran lah kepada bidang itu. Kalau macam saya hanya mengkaji, tetapi kepakaran dalam bidang macam mana untuk menjadikan digital itu mungkin berkurangan. Tapi kalau sekiranya kita sibarkan melalui teknologi yang ada pada masa ini, mungkin lebih mesej yang disampaikan oleh yang terdapat dalam karya-karya tersebut dapat diikuti oleh generasi muda. Jadi dapat Alhamdulillah. Jadi sebetulnya sekarang kita kesentukan masa ya, Profesor ya. Dan saya rasa mudah-mudahan apa yang ingin disampaikan itu sampai kepada penonton di luar sana. Dan untuk itu kita ucapkan terima kasih dan Assalamualaikum atas masa dan tenaga yang diberikan. Terima kasih kembali.